Soy planta sin nombre en las aguas veloces de tu corriente. Qué emocionante. Vuelo a distancia, magnolias en tu vientre y me trastorna. Mis ranas locas, por atrás y por delante, saltan a tu estancia. Hay que decir que una de las reglas del taiko es que tiene que haber referencia a la naturaleza. Es decir, siempre tiene que haber, bueno, hay una regla de métrica, primero, es decir, de canción. Son tres líneas, cinco sílabas, siete sílabas y cinco. Es decir, ta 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 ta. Y entonces, con esa cancioncita, la gente dice cosas que aparentemente está describiendo unas ranas, pero está diciendo, mis ranas locas saltan a tu estanque. No es lo mismo. Las ranas locas que mis ranas locas. Y el estanque que tú estás. Y en ese sentido, el haiku hace que la naturaleza, o sea, el mundo, se vuelva metáfora, es decir, imagen del cuerpo de los enamorados. Seguimos. Entre tus piernas, a tu húmeda flor labial, van mis insectos. Soy esa agua terca que busca de noche y día todas tus raíces. Tu flor devoradora me abraza al cuello. Dentro amanece. Ese ya es por. Locas las hojas cantan tu nombre, mi viento sigue en fiebre. En tu sol negro, con ansia me devoras, grito encendido. Ya todo dime, tu fuente canta mi oído, todo ya dame. La abeja zumba entre tus piernas, tus labios la provocan. Ese es casi todo. Y aquí vamos a pasar a otra sesión. Estos es un día como cualquier otro. Es mi primer día sin ti.